Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou talitali fiefia, loto māfana e tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia he pongipongi Falaite ʻaho 29, māhina ko Sānuali ʻo e 2016. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, efiafi tuku ke meʻa mei ai he ngaluope, ta kau fakataha ʻi he Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Toʻo ʻetau Kalofiama pea mo e lēsoni ʻaho ni mei he tohi ko ia ʻa e palōfita ko Taniela, ʻuluaki e vahe, pea ko e veesi hono 8. Taniela, vahe ʻuluaki, veesi hono 8. Te u lau atu ia pea mei he liliu paaki motuʻa pe ko e liliu ko ia ʻa Uesi, pehē ni ʻa hono fakalea. Tohi Taniela, vahe ʻuluaki, veesi 8. Ka naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto, ʻe ʻikai te ne fakaʻuliʻi ʻe ia ia ʻaki ʻa e tufakanga meʻakai ʻa e tuʻi, pe ko e uaine naʻa ne inu. Ko ia naʻa ne kole ai ki he ʻeiki ʻo e kau talafekau, ke ʻoua naʻa ne fakaʻuliʻi ʻe ia ia. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ki he ʻaho ni ʻoku pehē ni hono fakalea: Ko e moʻui ki he ʻEiki, pe ko e moʻui fakakalisitiane, ko e pau ia ke ʻi ai hoʻo fakapapau fakafoʻituitui. Ko e moʻui ki he ʻEiki, ko e pau ia ke ʻi ai hoʻo fakapapau fakafoʻituitui, pe ko e personal commitment. Ko e fakapapau ʻi he moʻui fakakalisitiane ʻoku hangē nai ko ha taula ʻo ha vaka. Pea ko e ngāue ko ia ʻa e taula ʻo ha vaka ke ne hanga ʻo pukepuke ʻa e vaka ʻi he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai. He kapau leva he ʻikai ke ʻi ai ha taula ʻo ha vaka, kae mate ʻa e mīsini ʻi ʻōseni pe ko ha feituʻu pē, ʻe hanga leva ʻe he peau pea mo e ʻau pea mo e angi ko ia ʻa e matangi ʻo ne ʻave ʻa e vaka ko ia. Pea ʻe tokanga ʻa ha hakau ʻe hake ai, pe ʻe ngoto, pe ko fē ha faʻahinga feituʻu ʻe ʻave ki ai. Ka ko ha vaka ʻoku ʻi ai hano taula, ʻoku hanga leva ʻe he taula ʻo pukepuke ʻa e vaka ʻi he feituʻu ko ia. Neongo pe ko e hā e angi ʻa e matangi, mo e peau pea mo e ʻau, ʻoku lava ʻe he mālohi ʻo e taula ʻo pukepuke ʻa e vaka ʻi he feituʻu ko ia. Te tau ʻā hake ʻapongipongi ʻoku kei nofo pē ʻa e vaka he feituʻu tatau. Ko hono ʻuhinga he ʻoku hanga ʻe he taula ʻo pukepuke ia. Ko e fakatātā moʻoni ia ʻa e meʻa ko ē ko e fakapapau pe ko e commitment. Koeʻuhi ko e moʻui fakakalisitiane he ʻikai ke hamolemole pē meʻa kātoa. ʻI ai e taimi te tau hake ai he moʻunga, te tau hifo ai he teleʻa. ʻI ai e taimi ʻe ʻalomālie, ʻi ai e taimi ʻe ʻalotāmaki. ʻE ʻi ai e ngaahi taimi palopalema he moʻui. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he tokotaha Kalisitiane kotokotoa pē ke ʻi ai hoʻo faʻahinga fakapapau fakafoʻituitui, personal commitment. ʻI ai e faʻahinga taula ʻoku ne hanga ʻo puketuʻu koe. Pe ko e hā e angi ʻa e matangi mo e peau pea mo e ʻau, ʻa e faʻahinga fakatanga, pe ko e faʻahinga faingataʻa, pe ko e faʻahinga palopalema ʻoku fetauaki pea mo e moʻui. ʻOku ke monūʻia he ʻi ai hoʻo faʻahinga fakapapau fakafoʻituitui. Talamai he veesi ʻo e ʻaho ni, Taniela ʻuluaki veesi 8, naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto. Ka ko e loto ʻoku tuʻu ai ʻa e meʻa ko ē ko e fakapapau. ʻOku ʻikai ko e fakapapau pe ko e commitment ko e meʻa ʻa e ngutu. Moʻoni pē ia, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau lea ʻaki ʻetau faʻahinga tukupā, pe ko ʻetau faʻahinga fakapapau. Ka ʻoku ʻikai ko e fakapapau ko e lea ʻa e ngutu, pe ko e mālohi, pe ko e mālie ʻetau lea. He ʻoku ʻi ai e taimi ʻe ko e tō atu ʻetau lea, ʻetau kupukupuʻi lea mo ʻetau lea. ʻEiki te u mate pē maʻau, ʻEiki te u tauhi pē kiate koe, hake he moʻunga hifo he teleʻa, mo e hā ʻetau faʻahinga lea. Ka ko hono moʻoni ko e foʻi muna pē, ko e loi, ʻosi fakaholomui e tokolahi ai. Talamai ʻe Taniela, ko e fakapapau ko e meʻa ia ʻa e loto. Ka naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto, ko e liliu ia ʻa Uesi, paaki motuʻa. Naʻa ku foaki ʻeku moʻui ki he ʻEiki Nōvema taʻu 1987, lolotonga ia ʻoku ou kei ako, taʻu 18. Pea ʻoku ou manatuʻi lelei pē Sāpate ko ia, ko ʻeku afe atu he lotu ʻa e Siasi Penitekosi, ʻa e Nukuʻalofa Assemblies of God, ʻa ia ʻoku fehangahangai ko ia pea mo e Tonga High School, pea mo e Fale Fakamanatu Kuini Sālote he Hala Taufaʻāhau. Hekeheka he sia ʻi mui he holisi ko ia ʻo e falelotu ko eni, ko e kiʻi mate pē e tangata malanga, ko e faifekau Taniela Kaufusi, ʻoku lolotonga ʻi ʻAmelika ʻi he taimi ni. Ko e potu folofola ko Luke vahe 16 veesi hono 25, ʻa e lea ko ia ʻa ʻEpalahame ki he tangata maʻu koloa, e foha manatu, ē. Pea malanga mālie mo e malanga tāpuaki, ʻosi pea ne fai leva e fakaului, pea naʻe touch ʻaupito hoku loto ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻe ʻi ai pē ʻaho te ke toe manatu mai ko e faingamālie ka kuo mole. Pea foaki ʻeku moʻui ki he ʻEiki, Nōvema taʻu 1987. Pea ko e loki lotu ko ia ʻo e siasi, ʻa ia ko e prayer room, ʻa ia ko e loki ko ia ʻoku faʻa ō ki ai e tamaiki, e toʻutupu ʻo nau lotu ai. ʻOku palaiuti. Pea ko e maʻu faʻa atu ko e lotu ko ia, ko e faʻa fakatokangaʻi, ʻoku avaava ʻa ʻa e plywood. Pea u ʻeke ange he motuʻa tīkoni, ko e motuʻa fuoloa he siasi, pea u talaange, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fatongia he holisi ʻoku avaava, talamai leva ʻe he motuʻa ko eni. Ko e ʻuhinga ʻene avaava, ko e tuki ʻe he kau talavou naʻa nau ului kimuʻa ʻiate au. Pea ko e taimi ko ē ʻoku faʻa fai ko ē ʻa e ngaahi lotu, ʻa e takitaha fekumi fakafoʻituitui ki he ʻEiki, pea ʻoku takitaha ʻa e kau talavou ʻo tuʻu ʻo faʻaki ki he holisi, ē, pea ko e fai pē ko ē ʻa e lotu, ē, mo e fai ʻa ko ē ki he ʻEiki, ē, Sīsū hake he moʻunga, Sīsū te u tauhi pē kiate koe, mate pe moʻui, hake he moʻunga, hifo he teleʻa, pea ko e ngaahi foʻi ngaʻunu ko ia ʻoku hangē ʻoku nau tukiʻi, pea ava ai ʻa e ngaahi holisi, ē. Mo e faʻahinga tukupā, mo e faʻahinga lea, ʻe ʻOtua, te u mate pē maʻau, ē. Fē pē ha feituʻu te ke ui ke finangalo Sīsū ke u fai, pea ko e ngaahi ngaʻunu ko ia ʻo tuki, ava leva e holisi ko ē ʻo e plywood. Pea u ʻeke leva ki he motuʻa tīkoni ko eni, ko fē ʻa e kau tama ia ko ia, ko fē ʻa e tamaiki ia ko ia, talamai leva ʻe he motuʻa tīkoni ko eni, fuoloa ʻenau fakaholomui ʻanautolu. Ko e fakapapau, ʻoku ʻikai ko e tuki ʻa e holisi plywood ke ava. Ko e fakapapau ʻoku ʻikai ko e lea, ē, faʻahinga lea, tau ō ki he ʻōlita, tau tuʻu ʻo tangi, pea ʻEiki, hake he moʻunga hifo he teleʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku teʻeki ke maʻu hala. ʻIo, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau puʻaki e lea. Ka ʻoku ʻikai ko e lea ia ʻa e ngutu, ʻoku ʻikai ko e tangi, ē, ʻoku ʻikai ko e tuki e holisi ke ava. Ko e meʻa ia ʻa e loto. Ko e moʻui ki he ʻEiki, kuo pau pē ke tau faʻahinga fakapapau. Ko e taula ʻoku ne pukepuke hoʻo moʻui. Ko e faʻahinga fakapapau, ē? Ko e tali Sīsū he ʻikai pē ke ta ha liliu. Ko e hake he moʻunga pe ko e hifo he teleʻa. Pe ko e hā e meʻa fepalekina hoʻo moʻui. ʻAhiʻahi, pe ko e fakatanga, pe ko e hā e meʻa ko e fō ha fāmili. Kuo ʻosi ʻi ai hoʻo faʻahinga tukupā. Kuo ʻosi ʻi ai hoʻo faʻahinga fakapapau ʻaʻau ki he ʻOtua. Ko e moʻui ʻa Taniela, naʻe ʻi ai ʻene faʻahinga fakapapau ke tauhi ko ia ki he ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kaungā Kalisitiane. Talamai ko ē ʻi he veesi ko ia naʻa ku lau, ē? Talamai naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto, heʻikai ke hā, heʻikai ke fakaʻuliʻi ia ʻaki ʻa e meʻakai ko ē ʻa e tuʻi. Kapau te ke toki lau ʻa e vahe hono ʻuluaki, ko e talanoa mālie ʻaupito eni. Ko hono toʻo mai eni ʻa e kau talavou sino lelei pea mo poto, ʻo kau ai ʻa Taniela. Pea tuʻutuʻuni leva ʻe he tuʻi ʻe Nepukanesa, ko ʻene toenga taumafa, ʻe fafanga, ʻa ia ʻe tauhi ʻaki ʻa e kau tangata ko eni, ko e kau tangata eni ko ē te nau tokoni, te nau ngāue ko ē ʻi he palasi, ē. Pea ʻalu kia Taniela, ʻe Taniela, fakamolemole, ʻikai. Heʻikai ke u kai ʻa e meʻakai ko ia. Pea ʻoku ʻasi ʻa e fakalea pē. Naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto, heʻikai ke fakaʻuliʻi ia ʻaki ʻa e tufakanga meʻakai ko ē ʻa e tuʻi. ʻOku ke ʻilo koā, ko e ʻuhinga mahuʻinga ke ʻi ai ha faʻahinga fakapapau. He ʻuhinga, he ko e ngāue ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tēvolo ki hoʻo moʻui, ko ʻene feinga ke fakaʻuliʻi koe. Ke fakaʻuliʻi ho ʻatamai, ke fakaʻuliʻi ho sio, ke fakaʻuliʻi ho loto, ke fakaʻuliʻi ho moʻui. ʻOku feinga e tēvolo ke fakaʻuliʻi, he fehiʻa e tēvolo ho moʻui maʻa. Ko e kau talavou eni, ko e kau talavou moʻui ki he ʻOtua. Ko e taki pōpula mai kinautolu ʻe Siuta, ʻe puleʻanga Pāpilonia Siuta. Ko e kau talavou naʻe fakaʻofoʻofa, talavou, matātangata. Toe māsila mo honau poto, pea ko e toʻo mai ko e special people. Pea ʻoku feinga e tēvolo ke fakaʻuliʻi koe, ʻoku manumanu melie e tēvolo, ʻe he faʻahinga poto mo e faʻahinga talēniti, mo e faʻahinga talavou e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Pea ʻoku ne feinga ke fakaʻuliʻi, talaange ʻe Taniela, ʻosi ʻi ai e faʻahinga fakapapau hoku loto, heʻikai ke hanga he meʻa ko ia ʻo fakaʻuliʻi au. Mahuʻinga ke mātuʻaki tokanga hoʻo moʻui fakakalisitiane. ʻApiako, ʻapi ngāue, feituʻu ʻoku ke ʻi ai. He ko e tāketi ʻa e tēvolo ko ʻene feinga ke fakaʻuliʻi. Hangē ko eni, haʻu ha taha ʻo paasi atu ha foʻi talanoa kiate koe. Ko e foʻi talanoa kovi. Pea ne tala mai foʻi talanoa ko ē kuo ʻuli, ē, ʻoku ke ʻita. Kuo uesia, kuo ʻuli ho ʻatamai, ʻuli ho fakakaukau. Pollute e faʻahinga talanoa ko ia. ʻIkai ke lava koe ʻo mohe he poʻuli. ʻOku ʻikai ko e ngangau. ʻOua te ke fakaʻatā ha meʻa ke ne hā, ke ne hanga ʻo fakaʻuliʻi koe. Mahuʻinga ʻaupito. He ko e ʻuhi ko e ngāue ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tēvolo, ko ʻene feinga ke fakaʻuliʻi hoʻo moʻui. Ki taʻofi pē ai. Haʻu ʻa e tangata talafekau ʻo fakahoko mai ʻe Taniela, ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi, te mou kai ʻi he toenga meʻakai ko ē ʻa e tuʻi. Ko e taimi ko ē naʻe kuki ai ko ē ʻa e kau kuki, ki he meʻakai ko ē ʻa e tuʻi, ʻa e taumafa ko ē ʻa e tuʻi. Ko e kau kuki lelei taha, kau kuki lelei taha eni ʻo e puleʻanga mo e fonua. Ko e tokotaha kuki lelei taha eni he kale, sapasui, fakakaukau loto ange ko e fuʻu tēpile ko e taumafa ʻa e tuʻi ko Nepukanesa. Fonu he ngaahi kiki kehekehe, mo e ifo, te namuʻi atu pē kita e kāliki, pea mo e onioni, tō atu. Manatuʻi ko e kau topu eni he kuki, kuo unuunu mai ke nau kuki e taumafa ko ē ʻa e tuʻi. Pea talamai leva ʻe hili ʻa e taumafa ʻa e tuʻi, ko ʻene toenga kai, ʻe ʻomai leva ʻa Taniela mo e kau, ʻo nau kai, ko e fafanga ʻakinautolu ke nau sino lelei. Talaange ʻe Taniela, fakamolemole atu, ʻikai. Ko e ngāue ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tēvolo ʻi hotau ngaahi ʻaho ni ʻoku pehē ni. ʻOku hanga ʻe he tēvolo ʻo tuʻuaki mai ʻa māmani. ʻOku natula pē ʻa e tēvolo ki ai, ē? Tuʻuaki māmani, ko e fakaʻaliʻali mai, hangē pē ko ē. Ko e haʻu e tangata talafekau ʻo fakaʻaliʻali mai ʻa e fuʻu toenga taumafa ʻa e tuʻi, talamai Taniela, ko e fuʻu tēpile, ko e fuʻu toenga taumafa ʻa e tuʻi. Ko e kale, ko e sapasui, ko e ʻota, ko e hā fua, ʻosi ko e kau, ʻoku ʻikai ko e kau ako kuki, ko e kau topu eni e kuki. Ko e lelei taha eni he kuki. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fiemaʻu, maʻu kotoa he fuʻu tēpile ko e taumafa ʻa e tuʻi, ē? Pea ko e natula e tēvolo, natula tuʻuaki. Tuʻuaki mai, ē? Mou ʻeva mai, tauʻete mo toli mo fili he lose mo e siale. Mou ʻeva mai ko e fuʻu huluhula toho. Haʻu, ko e ngaahi matalaʻi lose eni, toki paki mai pē mei Pālesi. ʻEva mai. Ko koe ʻoku fiu kumi, haʻu he maʻu kotoa. Pea tau toki ʻete atu, ko e natula pē tēvolo ke tuʻuaki. Ko hono natula pē ʻona ia. Hangē pē ko e fakaʻaliʻali mai, talamai, haʻu, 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 ko e fuʻu tēpile ko ē maʻu, haʻu, ko e meʻakai ē, help yourself. ʻOsi maʻu, tō atu e ngaahi kuki kehekehe, he natula ke tuʻuaki. Ka ke kiʻi fakatokangaʻi ange, ko e meʻa ko ē naʻe tuʻuaki he tēvolo kia Taniela ko e toenga kai. ʻOku ʻikai ko e meʻakai foʻou. Ko e toenga kai, ʻuluaki kai, ʻuluaki taumafa ʻa e tuʻi ʻa Nepukanesa. Pea toki faʻiteliha holo ʻene huhu ʻana mo ʻene sēpuni. Ko ʻene fakalea ʻe taha, fakatapu, halaluta kai holo e meʻakai. Pea ko e fuʻu toenga ko ia, pea toki ui mai leva. Ko e meʻa ʻoku tuʻuaki he tēvolo kiate koe, ko e hā? Ko e toenga kai. Hūfanga he fakatapu, ko ʻene fakalea ʻe taha ko e second hand. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ne ʻoatu kiate koe hā? ʻA e lelei taha. 2 Kolinitō 5:17, kapau ʻe toki ʻia Kalaisi ha taha, ko e hā? Mātuʻaki fakatupu foʻou ia, ko e brand new. Ko e meʻa foʻou, naʻe teʻeki ke sio koe he meʻa ko ia. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ne ʻoatu kiate koe ʻa e meʻa foʻou. Ē? Meʻa ʻoku kei faʻo milemila, kei foʻou. Ko e tēvolo ʻoku mālie ʻene tuʻuaki. Moʻoni mo e hā fua, hangē ʻoku ke sio atu fakaʻofoʻofa. Ka ko e second hand, ko e fuʻu toenga kai. Ko e kau papālangi, ʻoku ʻikai ke, neongo ai pē pe ko e hā e moa mo e meʻa, ka ko e toenga kai ʻoku siemu ia. ʻOku ʻalu kātoa ki he veve. Ko e fale kai ʻoku sio atu ki he maumau, laku e moa mo e pulu mo e meʻa kātoa ko ē. Manatuʻi maʻu pē ko e toenga kai ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau laka ki he veve, he ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia, manatuʻi ko e toenga kai. He kapau ʻoku mahamahaki e motuʻa ko ē ʻoku naʻa ne kai, ʻoku transfer leva e meʻakai ko ia ʻoku ke kai ko ē pea ke pipihi ai. Hūfanga he fakatapu, tau pehē pē ko e tuʻi, ko Nepukanesa. Ko Nepukanesa tau pehē pē ʻoku TB, ē? Pea ko ʻene ʻosi ko ē ʻene taumafa ʻoku TB, ko e toenga meʻakai ko ē, kapau te ke haʻu ʻo kai te ke TB. ʻOku transfer e mahaki pipihi ko e ʻuhinga hā, ko hoʻo kai e toenga kai. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ke mahamahaki ai, ko e ʻuhinga ʻoku ke faingataʻaʻia ai, he ʻoku ke kai e meʻa ʻoku tuʻuaki atu he tēvolo. Pea ko e meʻa ʻoku ʻoatu ko ē he tēvolo, ʻoku ʻikai ko ha meʻakai foʻou, ko e toenga kai. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ke mahamahaki ai, ʻoku transfer atu e meʻa ko ia he tokotaha ko ia ʻoku nau ʻi ai. Ko e talanoa fakalaumālie kiate koe. ʻOku fakaʻaliʻali atu he tēvolo kiate koe ngaahi meʻa kehekehe. Ka naʻe ʻi ai e fakapapau ʻa Taniela, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho ʻoku mahuʻinga ki ai ʻetau fakapapau. Kaungā Kalisitiane, ʻoku tuʻuaki māmani, spoti mai ngaahi meʻa kehekehe. Pea ʻoku hangē ʻoku ne hanga ʻo leveʻi ʻetau sio mo ʻetau fakakaukau. ʻOku mahuʻinga ke hoko e tokotaha Kalisitiane maʻu ho loto pea mo fakapapau ki he ʻEiki. Ko e fakapapau ko e meʻa ʻa e loto. Pea ko e taimi ʻoku tonu ai hoʻo fakapapau he ʻikai te ke tō koe he tuʻuaki kākā ʻoku fai he tēvolo. He ko ʻene tuʻuaki mai neongo ʻoku matamata lelei pea hangē ʻoku ngali tō atu e tuʻuaki. Ka ko e toenga kai kotoa ia ʻa Nepukanesa, pea ke toki haʻu ʻo kai, pea ke faingataʻaʻia, pea ke mahamahaki, pea ke palopalemaʻia he moʻui, koeʻuhi ko hoʻo tō he tuʻuaki ʻoku fai he tēvolo. Ka ʻoku tuʻuaki ʻe Sīsū ʻa e lelei taha maʻau. ʻOku ke fiemaʻu e lelei taha ki hoʻo moʻui. ʻA e meʻa ko ē ko e meʻa foʻou, ko e brand new. Naʻe teʻeki ke sio koe he meʻa ko ē kimuʻa. ʻOku ne tokonaki ʻe Sīsū e first hand, ka ʻoku tokonaki he tēvolo e second hand. ʻOku tokonaki ʻe Sīsū e meʻa foʻou, ka ʻoku tokonaki he tēvolo e toenga kai. ʻOku ne teuteu e tēpile maʻau, Saame 23 veesi 6. ʻOku ne teuteu e tēpile maʻau he ʻao ʻo e ngaahi fili. Ko e meʻa ʻoku ne tokonaki ko e meʻa foʻou. Sione vahe 21, naʻe tunu ʻe Sīsū e mā pea mo e ika pea hake atu kau ākonga heʻenau toutai. ʻOku lolotonga tunu mai ko e meʻa foʻou, ʻoku ʻikai ko e toenga kai. Ko e meʻa ʻoku tokonaki he ʻOtua maʻau, ko e meʻa foʻou maʻu pē. He ko ʻene palani kiate koe, ko e moʻui ki he ʻEiki, kuo pau pē ke ʻi ai e tukupā. Personal commitment. ʻE ʻi ai e faʻahinga palopalema te ke fua ho moʻui pea mo ho fāmili, te ke hake he moʻui hifo he teleʻa. Mahalo ʻe lauʻi koe, ʻe tuku hifo koe. Tukuakiʻi pē koe, hā pē ha meʻa te ke fua he moʻui faka-Kalisitiane. Ka ʻoku mahuʻinga pē ke kei maʻu ʻa e faʻahinga fakapapau, ko e vaka ʻoku ʻi ai hono taula, ʻoku ne pukepuke koe. Taʻu ʻe fiha hoʻo moʻui ki he ʻEiki, hā hoʻo fononga, meʻapango pē, ʻoku ʻi ai e kau Kalisitiane ʻosi foki, ʻosi fakaholomui. ʻI ai homau kaungā ulu he ʻaho ko ē he 80, ʻosi foki e tokolahi pea mei he ʻEiki. Ka ko e moʻui ki he ʻEiki, he ʻikai ke ʻalomālie. Ka kuo pau pē ke ʻi ai ʻetau fakapapau fakafoʻituitui. Naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto. ʻOku ʻikai ke fakapapau ʻa e ngutu. ʻOku ʻikai ke fakapapau ko e tuku e holisi. Ka ko e fakapapau ko e meʻa ia ʻa e loto. He ko e moʻui ki he ʻEiki, kuo pau pē ke ʻi ai hoʻo fakapapau. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona, ke tāpuekina e tokotaha kotoa pē. Pea loka muʻa ʻemau fakapapau mo ʻemau tukupā he ʻAfiona. Tatau ai pē pe ko e hake he moʻunga pe ko e hifo he teleʻa. Pea fakapapauʻi kimautolu kiate koe. ʻOua naʻa mau fakaʻatā ha meʻa ke ne hanga ʻo fakaʻuliʻi ʻemau fakakaukau mo homau loto mo ʻemau moʻui. Pea langilangiʻia pē ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.